Siapio chi, yn bryd i wneud siapia, dewch i chwarae gêm y siapia da ni. Siapio chi, yn bryd i wneud siapia, mae chwarae gêm y siapia yn hwyl a sbri. Yn gyntaf gnewch siap cylch gyda'ch breichiau fel hyn. Mae cylchoedd am hob man wyneb cloc neu hael ar ryn. Nesaf siap tair ochr sef y triongl 1, 2, 3. Mae creu y siap triongl yn llawer iawn o sbri. Ie, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Siapio chi, yn bryd i wneud siapia, mae chwarae gêm y siapia yn hwyl a sbri. Siapio chi, yn bryd i wneud siapia, dewch i chwarae gêm y siapia da ni. Siapio chi, yn bryd i wneud siapia, mae chwarae gêm y siapia yn hwyl a sbri.